pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanmangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Peace Accord aputhak song throk atum pen pherangke amei kangni pon. KFA ameipu Avinash Ronghang aphan prapjin pen hem kangsam pen pajok nangji pusi kehang. Ningkan 36 Kanchas Dikop amahang kethek arni ketalon pon. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Karbi Anglong along song throk asong atum pen Chiti niphai 4 arni Delhi arongsopi along Peace Accord mate monsam alamdon chetok ponlo. Laso aputhak pherangke amei ingni pon labangso along Rijak Dera pen nangpachinidun ateng ke Karbi Anglong pen nangtan atum anta nelitum aphan nang-archo ponlo lapen Karbi Anglong along nangledet pen Puthung Aji, Den Arong, Dongmukak lapen Diphu along ta nang-archo ponlo. Lasi non Chiti niphai 8 arni an ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame nang-archo ponpo pusi pachini pon. Karbi Anglong along do-an development vanlo lapen un an ke la song throk asong pen klem pame dam pameji aphan bor-i ponpo pusi nangpachini pon. Akhei atum tame labangso along nelitum lamdon aphan karcho theklonglo. Karbi Anglong langdam lonang, Parokhowa pen danglo, Parokhowa, Dengang, Dokmoka, Langhin, Center, Howraghat Tiniali, Bokolia, Manja, lapen dak Diphu an, laso karcho abang nelitum theklonglo. Lasi ongdung atum lason kaningje do, karcho abang ave, laso accord ke ning kangsam ason kali pu sitame atumi labangso abangsi nelitum theklonglo, karcho abang Dispur pen, Kamrup district pen dak Karbi Anglong district an tame karcho abang pharo pharo abangphu bihek thek amu abangphu atum nelitum theklonglo, lasi atum aphan chorolo, labangso karcho kelongpo. Labangso accord pen ajoksi nelitum kamatha, mane nelitum ketheklong lahelo, accord along kedo ba lamdon along kedo alamthe do-an abang ke nelitum song throk atum sitame kapachun-etji aphan lapen kapachang binong keklemji aphan nelitum dode sangse pen kam klem ponji. Lapen labangso accord abang ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong adangpi lapen Karbi Anglong pen kaprek a-district kedo atum aphan sitame labangso accord pen khei chingthuiji lapen khei aphan ale doji pu nelitum ning thelo. Labangso accord sorkar pi atum aphan implementation aphan Delhi sorkar, central government lapen Assam sorkar, Guwahati lapen Karbi Anglong Tembokhet, Karbi Anglong Autonomous Council, ja abangphu atum si alangtum sitame labangso implementation lapen kapachun aphan along ongdung nangchetodunpo lapen alangtum tame sangsedet pen labangso kapachun angdeng nangcherapdunpo pu nelitum kachiningri alamthe chepaklang ponlo. Kardom. Ingdeng 36 Kanchas Dikop amahang kethek arni amethang asai hem along Chiti niphai 7 arni talon pon. Birta nangpale ateng ke Kanchas Dikop atum adap porphai 10 apor malom pen song alama pangjar ponsi laso aphi mei pangcheng pon. Kanchas Dikop ameiphu Ajit Timung pen mei chepahemphu ponsi mei pangcheng pon. Bangso amei along chetongdun lake Karbi Adorbar ameiphu Mondol Sing Bey, kongchunbang Harnath Terang, so-arlo amei pen meiphi Kungri Timungpi, kongchunbang Bina Terangpi, Karbi Riso Adorbar ameiphu Biman Kro, kongchunbang Gotom Rongpi, Sing Timung, kongchunbang Kanchas Dikop aphrang pen kachesongbom Article 244A kepachunvekji alam chethan chimum pon pen mei mesen pen pachun pon. Autonomous State kehang le-ulo, lapen ning arongpiklo, lapen nelitum abang ke laso Autonomous State longle tik ke nelitum ke hangpo, ako nelitum akhra je Autonomous State abang longlekpo, athema itum nang putei Karbi arat atum ta thurpaklo la long nangji pu, lapusi Karbi arat aphan achorolo, lapen kaprek kaprek organization atum chelang rapet, KSA, Karbi San Association, Karbi Riso Dorbar, Karbi So-arlo Amei, Karbi Adorbar, Dimasa Student Union, Dima Hasao along kedo apex body atum, alanglitum ta nangcherapdun pamelo, lasi non itum ning isi dolo, lasi prapjin pen Autonomous State longpo pusi nelitum ningthe. Chiti niphai 6 arni abangke KFA amaiphu Avinash Ronghang aphan hem kangsam kebeng aputhak kedamtang Chiti niphai 7 arni KFA along kongchunbang Amarjit Ronghang lapen ari sangho klemrapet atum ning kangsamsi chepaklang ponsi prapjin pen nelitum amaiphu Ronghang asangho aphan lo serak nangji pusi kehang padopon. KFA amaiphu saihem along pherangke amei kangni ahut kongchunbang Amarjit Ronghang kaningje ateng ke nelitum amaiphu Avinash Ronghang aphan ke-ongdung alam hoi pabon ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen hem kangsam kepabengchok abangke ningduklo, lasi Avinash Ronghang aphan prapjin pen lo serak nangji kali pulo tangte kevangji arni kaprek angdeng kachesong padopon nangkokpo. Lapen bangso kachesong ahut kopine akesung dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang si adai chenangpo pusi ningjepon. 4 plus pen atumi dik a press meet kedo kechokche le klem kali. Rat aphan kematha si klem. Rat sungdet na mo aphi sungdetji pusi 24 plus pen lapen nelitum president mai pulo nelitum farmers asong seme 24 plus along dunveklo. Athe nelitum 24 plus along dodun keklem. Rat aphan si klem binong si nelitum chejoknolo. Lapen atumi dik seme nelitum rat aphan matha mo aphi sungdetpo pu matha si nelitum klemlo. Apotsi keme si keklem, keme along keklem apot. Keme along keklem along ke nelitum ningkan le donon, achiklo donon, nelitum kengpo tongte. CEM sir Tuliram Ronghang lo Sixth Schedule kepavir lapen kepabop abang. Athe alangli chari un-tik pusi pini la don alam klanglo. Athe kechokche jongsi dokoklo pulote aphi dun atum le daito do kali. Kejapon nangsi daito do. Pini nelitum asong along kopine alam kejongsi klangroklo pulote nelitum si alam nangji. Athe nelitum si kejapon. Thik lason thakthaksi non la peace accord seme kachetok ke team, kachetok ke la association throk atum asong throk nangchetoklo. Yo office mila aphan kejapon lapen chingkipon lapen kelangpon in charge ke CEM Tuliram Ronghang pina. Apotsi Sixth Schedule kepavir ke Tuliram Ronghang lo pune pini dak nelitum tang hem sangoni tong dak don dak di. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.